Hai guys, welcome my channel. Hari ini kita main slime. Dia pegang. Dia jangan ke sana. Masih ambil. Pegang nggak, Ade? Enggak, itu loh, pegang. Emang teksturnya cek ya. Teksturnya masih cair banget Ya. kalau bikin ini. Cek banget. Iya. Susah. Cepat. Wah. Jadi ini slime-nya beli. Jadi ternyata teksturnya masih cair banget. Tuh. Kelihatan kan? Ini masih cair, susah dimainin ya Pak. Lantai juga jadi ini. Ngembang.
slime. Masih basah karena. Iya. Oh. Ayo kaki. Renang.